Kanindot guys panahon. Hello guys, it's me, Krisha. Another day, another vlog na punta karong adlaw. Pero diri lang gihapon sa eskwelahan ay mo pagbuot. Charot. Bitaw oy kay nag-eskwela pa man ta, aw halusa jud sa atong mga vlog kunuhay ani diri sa eskwelahan. Kay hasol naman god kung pag-uli nato sa balay ay hapata mag-vlog unya kapoy biya gikan sa eskwelahan. Ay sus nagreklamo. Anyway, tama na sa mga kaniyan nga no bitong ni Inter mauna na aron. Bitaw reporting na pud ni karon sa akong mga classmate no, wala joy adlaw nga walay report mahitabo. Dili man unta pagka-reporter among gieskwelahan ma'am, pero nganong naaman ni reporting kada adlaw? Charot lang ma'am. Bitaw dako pud biya nigtabang ning reporting sa atuan no, kay makaboost biya ni siya confidence labi nagdaghan kayong tawo imong maatubang. Anyway, kani nga time nga naa nako sa atubangan dili na ni siya reporting kun dili election na ni. Ug sa kasamaang palad na presidente ang Disney Princess oy mauna ni ron. Naghilom-hilom raman ang tatas kilid ani nga time unya kay ginominate man ta. By the way, basin matingala mo nga ayha pa mi nag-elect ani nga pa midterm na. Naaman gud may tour daw ani sa isa ka plantation diri lang dapit sa amo. Ug syempre need gyud pud ni siya og mga classroom officer nga maoy mo atiman sa dagan sa kinabuhi. Charot. Bitaw kabalo naman mo unsa responsibilidad sa mga officer no? Ay sus. Bitaw mao lang sa ato for today's vlog guys. Salamat sa inyong pagtan-aw.